Homme libre toujours, tu chériras la mer. La mer est ton miroir, tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame. Et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image. Tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme nul n'a sondé le fond de tes abîmes. Ô mer, nul ne connaît tes richesses intimes. Tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords. Tellement vous aimez le carnage et la mort. Aux lutteurs éternels, aux frères implacables, secret de la nature, éclat des ténèbres, dans les éclats de ton âme, cri des oiseaux, lumière de ta voix, rêve, désir des mots, solitude, brassage d'ombre et soleil, masque d'un crépuscule étincelant qui se réécrit dans l'estran, l'éveil de la nuit, secret, qui mûrissent dans les murmures de ton âme, cri du corps de l'absence, lumière d'automne qui habite les chambres de tes rêves. La pluie glisse sur tes paupières, ton regard se perd dans la dérive des soupirs. Le vol des spatules, dans l'alternance des signes, vol blanc et noble, silence de la lumière, vertige dans l'émergence de l'ombre, sans retour tes mots s'acharnent dans le voyage de la mémoire, subterfuge des secrets, singularité du désir et de l'indicible. Réinvention de l'amour sur la plage des lignes. À genoux, ton corps est une tache de soleil. La femme seule cache les feux de tes mots et gestes. L'incendie des désirs remonte avec la marée haute. Les cris des goélands modulent l'aube de ton délire. La lumière se dilue sous la vague, l'île est à la dérive des mots, des oiseaux fuyant sécheresse et tempête, espace d'errance, le voyage dans le temps s'inscrit dans le champ de l'univers.